Qab tuaj txog qhov thaum ib, tuaj saib es dab tsi tawm tawm hauv no los na. Nim no dej nqis tag, dej nqis tag puag tom no. Thaum ub mas nyob ntawm no xwb, mus tsis tau tod. Tab sis nim no ces dej nqis tag puag tom no li. Dej nqis tag no. Thaum ub mas dej los ti nkaus ntawm cov cav no tseem saum toj zog na ces twb nqis tsis tau los hauv no li no. Tab sis dej nqis tag puag tom no. Qhov no yog qhov thaum ub tuaj saib es zoo nkaus li dab tsi nqis mus hauv dej hauv rov qab tawm los. Ces txoj no, nej pom txoj ua lw tsawv tsawv no tseem yog txoj qub lw na, uas thaum ub nws mus mus hauv no rov qab tawm los na. Nej mam koob kuaj seb yog dab tsi tej no. Txoj qub lw no mas tuaj saib mas nws zoo li txoj kab mos lwj no saum no lawm tab sis mus rau pas dej xwb ces xyov yog dab tsi tsis paub. Qhov no tim deb tsawv thiab tsis ntxim mos lwj yuav hla thiab no tab sis mas nws muaj ib txoj lw no mas thaum ub mas mos lwj los los du lug, tawm hauv dej los xwb tsis yog los los du lug. Ok, so lam rov qab tuaj txog, lam rov qab muab thaij nej saib. Ces nej mam koob kuaj seb yog mos lwj hla tim no los los yog mos lwj nyob hauv dej tawm hauv los mus noj txiv qhib saum no los li cas na. Ces nws los txoj kab no saum no, txoj kab no saum no ces du lug xwb tab sis mas rau no ces dej lawm xwb no ces tsis paub na ces. So nej mam xav dab tsi nyob hauv no tawm hauv no noj txiv qhib saum no na. Cov no yog ib txoj kev du lug no thaum ub mas dej ti nkaus ntawm cov cav no mas zoo li nws nqis kiag ntawm no nrov plog ces nws rov qab tawm los xwb no xwb na tab sis mas no pog pem no ces 50 feet rau pem no ces nws dej nqis tas ntshe tus tswv no tsis nyob thiab cas kaj mob nphob na.